Helo pawb a croeso i'r sesiwn gynta Technocamps ar sut i ddefnyddio Scratch. Felly heddiw yn y sesiwn gynta, rydyn ni'n mynd i edrych ar y wefan Scratch a'r beth ydy'r botomau a popeth ni'n gweld. Okay, beth ydy gyd o'r pethau yma'n wneud. Felly, y peth cyntaf i edrych arno yw y tudalen gynta o Scratch. Felly, wrth i ni mynd i Scratch, dyma'r tudalen gyntaf ni'n weld. A mae'n a lot o pethau lawr fan hyn. A fel arfer, ni ddim yn sôn amdano rhain. Felly, beth ydyn nhw? Wel, dyma gemau a prosiectau pobl eraill. Maen nhw wedi dewis rhannu gyda ni. A ni'n gallu clicio ar unrhyw un o'r rhain ac edrych ar y gemau yna. Ac felly, ar y sgrin yma, mae yma gêm Lost Keys gan y rhywun yma matach Scratch a ni'n gallu edrych ar y prosiect. Ac felly, dyma'r gêm, dyma'r gwybodaeth amdano fe. Mae yna comments o pobl sydd wedi chwarae y gêm. A ni'n gallu clicio'r flagwerth a chwarae y gêm ein hun. Os mae'n bosib. O, falle ddim, ond, gadewch ni weld, mae'n bosib hefyd wneud y sgrin yn fawr. A wedyn trial eto. O, na. O, dyna fi. Rhaid i fi clicio fi'n credu. A, hyfryd. A ni'n gallu chwarae y gêm yma. Felly, mae'n really cool. A mae'n a lot o gêmau i weld. Ac, os dwi eisiau, ffordd arbennig i dysgu sut i godio mewn Scratch yw i clicio y botwm yma, See Inside. Fi'n clicio ar hyn. Fi'n cael ei cymryd i un o'r tudalennau Scratch yma. A dyma'r un ni'n fel arfer yn gweld. Yeah, yr un ble chi'n gallu codio. Ac ar y sgrin yma, fi'n gallu edrych ar cod y gêm yma i gyd. A fi'n gallu edrych trwyddo fe a ceisio deall sut mae'r gêm yma yn gweithio. Sut oedd y person yma, y matach Scratch yma, wedi creu y gêm. Ac os fi'n gallu deall yna, wedyn falle fi'n gallu cymryd y syniadau a codio y gêm fy hun. Nawr, mae yna fwy o opsiynau ar y tudalen yma os fi wedi cofnodi mewn. Felly, fi'n gallu mynd lan i'r top i sign in. A os fi'n gofnodi mewn, bydd fwy o pethau'n troi lan ar y sgrin yma. Nawr cofio, os chi eisiau creu cyfrif Scratch, rhaid i chi gofyn i chrein i chi am i wneud e iddo chi. Chi methu jyst creu cyfrif eich hun. Ond, os mae'n y gyfrif gennych chi, wedyn chi'n gallu clicio ar y bottom remix yma. A bydd Remix yn creu copi o'r prosiect a safio fe yn eich tudalennau ac yn eich prosiects chi. Felly chi'n creu copi. A mae'n rili, really, rili really dda. Oherwydd, bydd y sgrin y prosiect sydd gennych chi, y sgrin newydd, wel, bydd yna'n dweud oedd chi wedi copio fe o'r gêm yma. Felly chi ddim yn dwyn y gêm, mae'r person yma dal yn cael y credit am creu y gêm yma. Ond chi jyst wedi wneud copi, a wedyn chi'n gallu newid y gêm. Chi'n gallu ychwanegu pethau. Chi'n gallu wneud unrhyw beth chi eisiau gyda'r cod yna, oherwydd mae nawr yn cod chi i chwarae gyda. Felly eto, ffordd ardderchog i dysgu codio. Chi'n gallu gadael comments eich hun gyda cyfrif. Chi'n gallu copio y link i rhannu fe gyda rhywun chi'n hoffi. Chi'n gallu adio fe i'ch studio os mae'n un gennych chi. Neu chi'n gallu clicio'r bottom report. Nawr, fel arfer, does dim rhaid i chi reportio unrhyw beth ar Scratch. Oherwydd mae Scratch yn really, really dda am gadw y wefan nhw yn saff. Mae nhw'n gadw fe'n glan. Mae nhw ddim yn gadael unrhyw beth anewyddus ar y wefan. A mae Scratch yn really dda am wneud yna. Ond falle, rai weithiau, bydd chi yn gweld rhywbeth
dylen ddim fod ar scratch. Rhywbeth anawyddus, rhywbeth chi'n credu, dylech chi reportio. Os mae'n yn digwydd, wedyn clicio y bottom yma. Ond pa I becso, fi byth wedi gorfod clicio'r bottom, a fi'n siŵr bydd chi byth yn gorfod clicio fe chwaith. OK, so, gadewch chi ni mynd nawr nôl i'r prif dudalen. Chi gallu gweld mae bach o'n wahanol os chi wedi llyfnodi mewn. A fi'n mynd I clicio'r bottom create. A mae'n cymryd ni trwyddo i'r tudalen yma. Ni gyd yn gwybod y tudalen yma, ni wedi gwneud lot ohono fe. Ond, jyst I edrych unwaith eto ar beth sydd ar y sgrin, okay? Mae yna bottom fan hyn am settings, ac yn y settings, mae yna opsiwn am iaith. Mae yna'n arddechog oherwydd rydyn ni yn siaradwyr Cymraeg, felly ni'n gallu newid I Gymraeg. Falle, mae rhywun yn dosbarth chi sy'n siarad iaith arall, a nhw eisiau gwneud scratch yn y iaith ei hun. Felly, bottom dda fanna am iaith. Hefyd, mae yna colour mode. Os chi'n cael trafferth gweld y lliwiau llachr yma, wedyn chi'n gallu newid y colour mode, a mae'n edrych bach yn haws ar y llygaid ni. Wedyn, o dan fail, mae yna cwpl o botomau. Os chi wedi llofnodi mewn, chi'n gallu cadw y prosiect i'ch tudalen chi. So, fydd yn safio i'ch cyfrif chi, a clicio cadw nawr yn wneud yna. Neu cadw fel copi, mynd I wneud copi o'r prosiect. Falle mae'n y prosiect gyda chi sy'n gweithio, ond chi eisiau newid pethau, wedyn falle mae'n syniad dda I wneud copi. Ac wedyn y dau sydd gennych chi rhan fwyaf o'r amser, os chi heb wedi llofnodi mewn, chi'n gallu llwytho prosiect o'r cyfrifiadur, neu cadw eich cyfrifiadur. So ar ôl wneud unrhyw beth ar scratch, dylech chi cadw eich cyfrifiadur I lawrlwytho y ffeil yna, a wedyn tro nesaf chi'n mynd arno scratch, dalen wedi newid fanna, tro nesaf chi'n mynd arno scratch, chi'n clicio llwytho o'ch cyfrifiadur I rhoi fe nôl lan ar y wefan. Os chi heb dy cyfrif, rhaid I chi defnyddio'r botomau yma. Wedyn, mae'n y bottom golygu, mae'n y bottom adferf yn hyn, sy'n defnyddiol iawn os fi'n dileu y cath ar y damwain. O na, wedyn fi gallu mynd nôl I golygu a adfer y corlen yna, ond mae'n dod nôl. Ond, bod yn ofalus, chi ddim ond gallu defnyddio'r bottom yma unwaith ar y tro. Os chi'n dileu y cath a wedyn dileu rhywbeth arall, bydd chi ddim yn gallu dod nôl ar cath. Bydd chi ddim ond yn gallu dod nôl ar peth arall. Okay, un undo sydd gennych chi. Mae yna hefyd mod turbo. Okay, chi allu gweld fan hyn, mae'n dod lan mod turbo. Rhai gemau yn really, really gwerus, a mae rhaid I chi troi arno mod turbo I nhw rhedeg yn gywir. Ond fel arfer, mae fe ddim yn problem. Bydd mod turbo yn rhedeg lawr eich batri yn gyflymach, so fod yn ofalus. Wedyn, os chi wedi llyfnodi mewn, chi'n gallu enwi y prosiect a chi'n gallu rhannu fe I pobl eraill. Dydy Scratch ddim yn rhannu eich prosiects chi heb I chi rhoi caniatâd. So os chi eisiau rhannu fe, rhaid clicio'r botwm. A mae'n y botwm gweld tu fewn y prosiect. Just fel y tudalen diwetha ni wedi gweld am y prosiect, am y gêm arall yna, bydd hyn yn cymryd chi I tudalen y prosiect chi. A dyna ni, dyna y botomau ar scratch. Gobeithio oedd pawb wedi ffindio hyn yn defnyddiol. Diolch yn fawr a byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf.